Usapho, abahlobo kunye nogxa bogqirha obesanda kuqeshwa uGqirha Shongile Nkhwashu bamchaze njengobezithobile ewuthanda umsebenzi wakhe. Oku kuthethwe ngethuba lenkonzo yesikhumbuzo kaGqirha Nkwashu kwisibhedlele iMankweng ePolokwane.Lo gqirha obeminyaka i-24 ubudala ufunyenwe eswelekile kumagumbi ahlala uGqirha.Isoka lakhe uNtiyis'Shilumane nguye umsolwa kwaye ujongene nesityholo sokubulala nesobusela. Ikhuthala elizimiseleyo le indlela abahlobo nosapho lwakhe bamchaze ngayo uGqirha Shongile Nkhwashu nobegqibe iveki ezimbini kuphela esebenza phambi kokuba asweleke ngesaquphe. Uyise uthi unqwenela ukuba ebekwazile ukusindisa intombi yakhe kumlomo wegongqongqo lokufa. I couldn't be there for you when the monster attacked you. I know that you shouted my name, you wanted me to help. I'm very sorry, my daughter. I think I have failed you. But I will try to forgive myself, because I had no intention of forsaking you under the circumstances that you went through. Oogxa bakhe bakuchaze ukutshaba kwakhe njengodumo olungophiyo kwinkonzo yezempilo. My heart is bleeding. It's a sad day to me. It's a sad day to the province. It's a sad day to the country as a whole. Whatever happened is traumatic. uGqirha Nkwashu ushiya kulo mhlaba uhlaba ngameva nenkunzana abazali bakhe abantakwabo nonyana wakhe oneminyaka emine qwaba ubudala. Uza kubekwa kobandayo kwilali yakhe emayephu eGiyani ngoMgqibelo.